Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Di video kali ini saya akan berbagi resep minuman yang bagus banget untuk meredakan batuk. Cara pembuatannya gampang banget dan bahannya juga simple loh. Yuk langsung aja kita buat. Bahan pertama yang saya gunakan adalah madu. Di sini saya memakai madu samil, tapi sebenarnya kalian bisa memakai madu jenis apa aja yang ada di rumah. Madu ini mempunyai beberapa kandungan biologis yang bermanfaat untuk meredakan batuk. Di dalam madu terdapat enzim glukosa oksidase yang bisa menghasilkan hidrogen peroksida. Senyawa ini bekerja sebagai antimikroba sehingga membantu menghambat pertumbuhan bakteri yang bisa memicu iritasi di tenggorokan. Selain itu, madu juga mengandung enzim diastase dan invertase. Kedua enzim ini berfungsi memecah karbohidrat kompleks menjadi gula yang lebih sederhana. Karena itu, madu lebih cepat diserap tubuh sebagai sumber energi, terutama saat kondisi tubuh sedang lemah karena batuk atau flu. Bahan kedua yang saya gunakan adalah jahe merah, dan di sini jahe merahnya sudah saya potong besar-besar. Sebenarnya kalian boleh saja memakai jahe biasa, tetapi saya lebih memilih jahe merah karena kandungan senyawanya aktif lebih tinggi. Jahe merah mengandung gingerol, sogaol, dan jigerol. Ketiga senyawa ini bekerja sebagai antiinflamasi, yaitu membantu mengurangi peradangan dan pembekakan pada saluran pernapasan. Jadi tenggorokan terasa lebih lega saat batuk. Selain itu, jahe merah juga memiliki sifat antibakteri dan antivirus. Senyawa aktifnya dapat menghambat pertumbuhan mikroorganisme seperti Streptococcus, yaitu bakteri yang sering menjadi penyebab radang tenggorokan, serta beberapa virus yang memicu batuk. Jahe merah juga kaya minyak atsiri yang memberikan efek ekspektoran. Artinya, minyak atsiri ini membantu mengencerkan dahak sehingga lebih mudah dikeluarkan dan proses pernapasan terasa lebih lega. Teman-teman juga bisa menambahkan jeruk lemon, kayu manis, atau daun mint jika ingin manfaat tambahan. Tapi di video kali ini saya hanya menggunakan dua bahan utama saja. Langkah yang pertama, masukkan potongan jahe ke dalam air yang sudah mendidih. Oh iya, tujuan jahe tadi saya potong besar-besar adalah supaya rasanya tetap seimbang, tidak terlalu kuat, namun tetap memiliki luas permukaan yang cukup untuk melepaskan senyawa aktifnya. Jahe dimasukkan ke dalam air mendidih karena suhu tinggi membuat struktur sel jahe melunak. Proses ini mempercepat ekstraksi dan difusi senyawa aktif seperti gingerol, sogaol, dan zigeron ke dalam air. Dengan cara ini, zat aktif dari jahe bisa larut lebih optimal sehingga manfaatnya menjadi lebih maksimal saat diminum. Setelah jahe dimasukkan ke dalam air yang mendidih, kemudian rebus sekitar 5 menit. Durasi ini cukup untuk memecah lebih banyak jaringan serabut jahe dan melarutkan senyawa aktifnya ke dalam air. Rebusan juga membantu menurunkan mikroorganisme yang mungkin menempel pada permukaan jahe. Kemudian kita saring jahe supaya sari esensenya lebih bersih. Cairan yang sudah disaring lebih mudah diserap tubuh karena tidak ada serat keras yang menghambat penyerapan. Setelah rebusan jahe disaring, masukkan 2 sendok madu ke dalamnya. Madu tidak boleh ditambahkan saat air masih mendidih, karena suhu yang terlalu tinggi dapat merusak beberapa enzim penting yang ada dalam madu. Dengan menambahkan madu ketika air sudah tidak terlalu panas, struktur enzim tetap terjaga, sehingga manfaat tetap maksimal saat diminum. Setelah air jahe dan madu tercampur dengan sempurna, pindahkan ke dalam gelas. Minuman sudah siap dikonsumsi dan dapat membantu meredakan batuk. Jadi itu dia cara membuat jahe madu yang hangat dan bermanfaat bagi tubuh kita. Semoga video ini bisa membantu kalian dan jangan lupa coba di rumah ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.